zacznie nagrać motorystny reżim. Już nagrała. Jest Samuel Sadecki. Tyle popić. Już tam pripnij to dwoje. Daj dawaj, daj dawaj. O, już nie idzie. No dawaj, mówicie, stoją. Czekaj, już nagram, ale nie wiem. Nie szkoda, to były czekaj, bogaty co Dobry. Pripnij to, daj sama. Nie da, to nie ścigamy. Czekaj, piekamy i prawo to... Są jakiś fejsiak. Tylko da takie pano, ale... Co uczty? Teraz na lepszego Chodź! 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 Na kratkę została.